Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выль коркае шумпотонэн но сюлмаськонэн. Глазов ёросысь Октябрьский но Трубашур гуртъёсын куашкан калэ вуэм коркаосысь выльёсаз выжон программая укмыс семья выль квартираосы улыны потоз. Сьӧлта ёросын но лэсьтӥськон ужъёслы шумпото. Сюромошур гурт бадӟыма. Корка пуктыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс лыдэ басьтыса, 65 гектар музъем висъямын. Пӧртэм калыкъёслэсь выжыкылъёссэс удмурт кылын адӟыны луиз Ижкарын. Эшъяськон юртын нылпи фестиваль-конкурс ортчиз. Устолыксэс возьматӥзы 20-лэсь трос нылпи садъёсысь покчиос. Куартолэзь праздник дыръя калыклэн кышкыттэмлыкезлы бадӟым саклык висъяськоз. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ терроризмлы пумит комиссилэсь но оперативной штаблэсь огазеям кенешонзэс ортчытӥз. Куартолэзьлэн кутсконаз трос ужрадъёс ортчылозы. Шукырес учыръёсты палэнтон вылысь соослы рос-прос дасяськоно. Нырысетӥ куартолэзе демонстрацие ог 40 сюрс адями пыриськыны кулэ, нош Быдӟым Вормонлы сӥзем ужрадъёсы 130 сюрслэсь трос. Со сяна, Пётр Ильич Чайковскийлэсь 175 аръем юбилейзэ пусъён трос калыкез люкалоз на. Соин ик катрадлыкез утисьёс та нуналъёсы кужмоятэм амалэн ужалозы. Выль коркае шумпотонэн но сюлмаськонэн. Глазов ёросысь Октябрьский но Трубашур гуртъёсын быдэн одӥг выль улон юртъёс пуктӥсько. Куашкан калэ вуэм коркаосысь выльёсаз выжон программая укмыс семья туэ выль квартираосы улыны потоз. Но шумпотонэн ин артэ гуртоослэн сюлэмшугъяськонзы но кылдӥз: гурт пудозэс интыяны гидъёс ӧвӧл. Та коркан Тамара Главатских 1979-тӥ арысен улэ ни. Ас вакытаз ӵыж-выль патер табере улыны ярантэм луиз. Вӧлдэтысь зор-кот вия, борддоръёс сисьмемын, пачкатэм укноосты усьяны но уг луы. Выль юртэз чидатэк витё, сӥзьыл дась ни луыны кулэ. Выль корка улыны потӥзы ке, пудо-животсэс кытчы карыны уг тодо. Семьяме ик люко кадь потэ, серем пыр вера кышномурт. Быдӟа мынам дуно, кече но дуно, курегъёсы но дуно, петухе но дуно, и песяйёсы но мон яратӥсько, юнлек соосы сюдӥсько но, всё. Не обижай никого. Мужикме но обижать уг кариськы, мынам мужике но юн ӟеч. Тракторист, комбайнёр, передовой, ну, вочке. Патеръёслэн быдӟалазы азьлоез кадь ик луоз. Сыӵе куронэз «Ветхое жильё» программалэн. Пудо-животлы но инты висъяны тыршом, шуо кивалтӥсьёс. Но гидъёс пуктон пумысен асьсэос улӥсьёс сюлмаськозы ни. Соин шумпотон шугъяськон мылкыдъёслэсь кужмогес. Туж кема возьмаськом ини ми та выль квартира потонмес. Татын кезьыт толалтэ, эстыса но шунтэз уг поты. Пиналъёслы тоже кезьыт вал. Таре пиналъёс кошкизы ни. Учкыны васькам ини, о. Липет дорозяз вуттэмын ни вал. Может, тань вуттозы липетсэ но ни. Туэ Октябрьский но Трубашур гуртъёсын укмыс семьяос корка туй ортчытозы. Вуоно арлы но лэсьтӥськон чакламын ни. В Октябрьском дом номер 3 по улице Центральная, там восьмиквартирный дом, но две семьи переселены, значит, будет строиться пятиквартирный дом. Вот. И в деревне Трубашур дом номер 52, одноэтажный, пятиквартирный, который тоже требует переселения. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выльёсаз выжтонъя программа 2017-тӥ арозь ужалоз. Октябрьское муниципал кылдытэтын нош эшшо 13 коркаосын улӥсьёс выль юртэ потыны черодзэс витё. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сьӧлта ёросын но лэсьтӥськон ужъёслы шумпото. Сюромошур гурт бадӟыма. Корка пуктыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс лыдэ басьтыса, 65 гектар музъем висъямын. Нырысетӥ коркаос ӝутӥськыны кутскизы ини. Сюромошуре вуылӥз Юргис Алексеев. Вороновъёс та коркан вить кузя уло, кык нылпиоссы, анайзы. Инты ваньмызлы тырме кадь, но мукет шугъяськонъёс кылдӥзы. Коркамы урод ини, тани ву пыре, подполье, кот. Татын матын-а, мар-а вуэз? Вуэз матын, болотистый места, а. Даже тани сӥзьыл куазь ӟоркы, даже ву пыре ини. Сюрес урод ульчаын тани, потылыны уг луы умой. Соин ик кузпалъёс улон интызэс воштыны, выль корка лэсьтыны мылкыд каризы. Гуртысьтызы кошкемзы ӧз поты. Вороновъёс сяна, Сюромошурын мукет семьяос но пуктӥськон мылкыдын улӥзы. Сое лыдэ басьтыса, гуртын выль коркаос улэ музъем висъязы. Ужкагазъёсты лэсьтон кемалыгес кыстӥськиз ке но, малпанзы быдэсмиз. Тани та выль участокъёслы сразу сётыны ӧм быгатэ, малы ке шуоно музъеммы милям вал долевой. А кытын, шуом, сояз гуртын улӥсьёсыз кытын вал ини, хозяинъёсыз, вузамзы уг поты участокъёсыз. Выль интыын 17 участокъёс висъямын ни, мукетъёсызлы ужкагазъёс дасясько на. Участокъёслэн быдӟалазы 50 сотка. Ми туртӥм ини участокъёс карыны ӵалякгес, чтобы калыкмы, кинлэн вал уже желаниез пуктӥськыны, мукет азе медаз кошке шуыса, асьме дорамы ик мед кылёзы. Малы ке шуоно, милям пинал семьяосмы ӧжытало но ӧжытало. Куд-огез кузёос лэсьтӥськон ужъёс борды кутскизы ини. Нырысетӥез ик корка Вороновъёслэн. Куазь тупатскиз ке, лэсьтӥськон ужъёсты азьланьтом, шуо. Туэ гужем ӵоже липет улэ пыртоно. Ну, секыт ик, ценаос тани весь ӝутско. Материал пумен заранее дасям вал. Ӧз тырмы, нош басьтӥськом. Но всё равно пуктӥськоно. Всё равно пуктӥськоно. Ӧз вунэтэ шутэтскон инты сярысь но. Выль пуктӥськись коркаос сьӧры висъям интыын писпуос мерттыны, нылпиослы шудон интыос лэсьтыны малпало. Азьланяз со парк гуртлэн шор сюлмызлы пӧрмыны быгатоз. Калык ваньмон дыръяз отчы люкаськылоз, вань ужрадъёс, оло, ӵапак отын ортчылозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы гурт возёсъёс бусы ужъёссэс мытӥзы. Тросэз соос понна та вакытэ усыян, толъем юосты, трос аръем турынъёсты удалтытӥсь сылалъёсын пазян ужъёсын выро, ивортэ гурт удысъя но сиён-юонъя министерство. Ува но Вавож ёросын кизьыны но потӥзы ини. Бусые потыны дась ни Кез ёросысь гурт возёсъёс но. Техника в основном дась, конечно, техника, и самоходная техника, и прицепная техника, всё, в основном всё дась. Но жаляса верано, удобрение туж ичи, малы ке шуоно, удобрениелэн дуныз туж ватсаськиз, кылем арынлэсь но даже ичи. Ну, соин ик, если урожай басьтоно ке, наверное, всё равно удобрение кулэ. Но тань кизер удобрениелы ещё рассчитывать каро хозяйство после посевных работ. Кез ёросын бусы ужъёс ӧз на кутске, нош кылем арын та нуналъёсы усыяло вал ни. Туэ нош зорыса улэмен ужъёс беромо. Куартолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз куазь сётӥз ке, ужъёс одно ик кутскозы, оскытӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Туннэ элькун кивалтэт бордысь архив ужъёсъя комитет журналистъёсты тодматӥз шаерамы 1939-тӥ, 1942-тӥ аръёсы лэсьтэм видеоужъёсын, «Дружба народов» киножурналлэн кӧня ке люкетъёсыныз. Соос та дырозь утиськизы Казаньысь кун архивын, кылем ар пумын гинэ шаерамы вуизы. Архив ужъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Наталья Тойкина верамъя, Татарстанысь вуттэм ужкагазъёс нимысьтыз дунъямон. Отын яркыт возьматэмын война кутскон аръёсы Удмуртилэн азинскемез. Кылсярысь, одӥгез ролик сӥземын 1940-тӥ арын Алнаш ёросысь одӥгезлэн азьветлӥсь колхозлэн ужамезлы. Удмуртиысь архив фондъёсы та выллем 53 ролик вуттэмын. Соосын тодматскыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Со понна вазиськоно Ижкарысь выль историяя документъёсын центре. Удмурт но коми кылын гожъяськисьёслэн ужъёссылы дунъет. Туннэ Удмурт кун университетлэн наукая библиотекаяз выль монографиен тодматскон ортчиз. Палэнысь тодосчиос дунъет сёто шаерысьтымы литературалэн азинскемезлы. Ӵошатон улсын шараясько выль тодметъёс но эскерымтэ ужъёс. Бичетэз поттон кӧня ке аръёс ӵоже кыстӥськиз. Уго одӥг ужез ик кӧня ке авторъёс эскеризы. Туннэ книгаен тодматскизы ини Удмурт кун университетысь студентъёс но дышетӥсьёс. Лыдӟись понна нырысь ик тунсыко луоз Октябрь революциысь азьло история. Малы ке шуоно, со асьмелэн только йӧтскемын гинэ, озьы ик комиослэн но туж зол эскеремын ӧвӧл на. Уката ик сое учкиськом ке, Россилэн историеныз герӟаса, со абсолютно выль мар ке. Бадӟым удмурт диктант гожтэмъёслэсь ужъёссэс кутон азьланьтӥське. Вормон нунал азьын, 8-тӥ куартолэзе, йылпумъянъёсын тодматом. Соосты «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз вералом. 100 балл люкам визьпогъёсты «Удмуртия» издательстволэн кузьымъёсыныз пусъёзы. Та вакытлы 400 пала гожтэтъёс вуизы ини. Пусйымон, туэ удмурт диктант гожтыны мылкыд карисьёс трос элькунлэн уйпалысьтыз: Глазов, Кез, Сьӧлта ёросъёсысь. Куд-ог школаос шонер гожъяськыны быгатэмзэс быдэс классъёсын эскериллям. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн редакцияз вуэм гожтэтъёс нуналлы быдэ Удмурт кун университетысь дышетӥсьёс доры эскерон вылысь ыстӥсько. Кин кӧня балл басьтӥз, тодыны луоз 8-тӥ куартолэзе «Мынам Удмуртие» сайтысь. Пӧртэм калыкъёслэсь выжыкылъёссэс удмурт кылын адӟыны луиз Ижкарысь Эшъяськон юртын. Отын «Выжы, выжы, выжыкыл» нимо нылпи фестиваль-конкурс ортчиз. Ужрад нырысьсэ радъяськиз. 20-лэсь трос нылпи садъёсысь покчиос учкисьёсты выжыкылэ вуттӥзы. Выжыкыл дуннее сюриз Вероника Ваулина но. Фестивале пыриськисьёс пӧлысь тужгес но покчиез Ижкарысь 112-тӥ нылпи садысь Ангелина Иванова. Нылашлы 3 арес. Та нылпи садын удмурт кылэз кемалась дышето. Но анай кылэз гажан мылкыд пыӵато нырысь ик семья бордысь лыктэ. Соин но вылды Ангелина удмурт кылын умой вераське. Гуртын удмуртэн вераськиськом. Мамаен, папаен, бабаен, шуэ. Мамаен, папаен, бабаен. Тол вуиз, лым усиз, бусыын кезьыт луиз, тон кытын улӥськод, кезьытлэсь ватскиськод. Таиз Ижкарысь 135 номеро нылпи садысь покчиос. Шырпи сярысь возьматонзэс ӟуч выжыкылысь берыктӥзы садысь воспитательёс. 135-тӥ садикын удмурт кылъя нимысьтыз урокъёс ӧвӧл. Татын воспитательёс ас мылкыд каремзыя удмуртлыкез пиналъёслы пыӵато. Ми удмуртъёс бере, соин ик нылпиосмес но удмурт кыллы дышетӥськом. Но нылпиосмы туж шумпотыса дышето, даже вожвылъясько но, анай-атайёсмы но шуо: малы мынэсьтымзэ уд басьтӥське, малы созэ басьтӥськоды, малы мынэсьтым уд басьтӥське. Тани Маша азьлань бызе. Вуиз сюлмо пу доры. Аня Мензарипова «Гуси-лебеди» выжыкылэз удмурт сямен лыдӟе. Ижкарысь 94-тӥ нылпи садэ ветлӥсь нылаш вормисьёс пӧлысь одӥгез. Выжыкыл дышетэ бадӟымъёслэсь кылзӥськыны. Хоть кызьы атае лыдӟе. Выжыкыл. Выжыкыл. Выжыкылъя элькун нылпи фестивале пыриськись котькуд пинал вормись ини шуыны луоз. Ужрад нырысьсэ радъяське. Татчы пыриськизы Ижкарысь но Глазкарысь 20-лэсь трос нылпи садъёс. Пӧртэм выжыкылъёс удмурт кылын сцена вылын возьматэмын вал. Удмурт кылын кыӵе ке фестиваль, одно ик праздник мед луоз шуыса, со сыӵе нимысьтыз милям куронмы. Но дунъямы маръя, валамон ини, чебер удмурт кылын мед вераськозы пиналъёс, шудыны мед быгатозы асьсэдыз, артистъёс кадь сцена вылын возьыны мед быгатозы, костюмъёс туж бадӟым инты басьто, декорациос. Финалэ потӥзы куать нылпи садъёс, котькудӥз кузьымъёсын но данъян кагазъёсын пусъемын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт школаосын дышетскисьёслэн физкультураен но спортэн вырыны луонлыкъёссы паськыталозы. Дышетонэз азинтонъя программа быдэсъяськем улсын Удмуртия федерал бюджетысь 35 миллион манетлэсь ятыр коньдон басьтоз. Софинансирование амалъя со вӧзы ватсаськоз на элькун бюджетысь. Уксё элькунысь 25-ез ик ёросъёс куспын люкемын луоз. Федерал но элькун бюджетысь коньдон улсын туэ 30-лэсь уно гурт школаосысь спортзалъёсын лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёс ортчытыны чакламын. Со сяна, спортзалъёсы выль тӥрлык басьтэмын луоз. Ватсаса 32 спорт клубъёс усьтӥськозы. Ӧнерчиос чакламъя, со улсын физкультураен но спортэн эшъяськисьёслэн лыдзы 12 процентлы йылыны кулэ. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.